Diolch ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti bresynoli dy hun yn un plith. Tyrd tywallt ysbryd arnom i ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man, y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. 61 gawn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth. Fe fydd yna luniaeth ysgam yn dilyn yr oedfa drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis sy'n cael ei gynnal nos Iau Mawrth 19. Hoedfa nesaf pnawn Sul 3:30. Wrth i ni gymryd y casgl gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 274. 274.
Bydd o'n darlleniad o lyfr Eseia, pennod 55. Eseia, pennod 55 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno ie, yr hwn nid oes arian ganddo deuwch, prynwch a bwytewch, ie deuwch, prynwch win a llaeth heb arian ac heb werth. Paham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni, gan wrando gwrandewch arna fi a bwytewch yr hyn sydd dda, ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Gogwyddwch eich clust a deuwch ataf, gwrandewch, a bydd byw eich enaid, a mi a wnaf gyfamod tragwyddol â chwi, sef sicr drigareddau Dafydd. Wel rhoddais ef yn dist i'r bobl, yn flaenor ac yn athro i'r bobloedd. Wel cenedl nid adweini a elwi, a chenhedloedd nith adweinau di a red atat, mwyn yr arglwydd y ddiw ac oherwydd Sanct Israel, cynnes efeath ogoneddodd. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael, gelwch arno tra fydd o'n agos. Gydawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd ac efe a gymer drigaredd arno ac at ein diw ni oherwydd efe a arbed yn helaeth. Canis nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd. Canis fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddaear, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, a'ch meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Canis fel y disgyn y glaw ar eira o'r nefoedd, ac ni ddychwel yno eithyr dyfyrha y ddaear, ac awna iddi darddu a thyfu fel yr hoddo had i'r heiwr a bara i'r bwytawr. Felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw o'm gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eithyr y fe awna'r hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr anfonais ef o'i blegyd. Canis mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn hedd eich arweinir, y mynyddoedd a'r bryniau a Llwyddiant ganu o'ch blaen, a holl goed y maes ac iran dwylo, yn lle draen y cyfyd ffynidwydd, yn lle mieri y cyfyd myrtwydd, a hyn fydd yr arglwydd yn enw, ac yn arwyd tragwyddol, yr hwn ni thorir ymaith. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron ac yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch bod ffordd wedi ei hagor, ein bod ni yn gallu dod ata ti, yn dod fel dy blant, yn dod fel rhai sydd wedi ei prynu, wedi'n rhyddhau o gaethiwed pechod ar un drwg, ac nawr o Dduw wedi'n mabwysiadu ac yn rhan o deyrnas di, ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sydd yn gyhoeddi bod hyn yn bosib, bod yna ffordd wedi ei hagor, bod yna modd i bechaduriaid derbyn maddeiant pechodau. I ni yn diolch i ti am holl addewidion dy air di, fod y sawl a ddaw ata ti, nad oes gwrthodiad i'r rheini, dy fod ti yn croesawu yr edifar, yr rhai sydd yn drwm llwythog, yr rhai sydd wedi gweld i pechod. O Dduw, bod na groeso, trwy'r amser nad oes na wrthodiad i'r sawl sydd yn dod felly. Ac felly ni'n diolch i ti bod modd gyhoeddi newyddion fel hyn mewn byd sy'n llawn o newyddion trist ac anobaith ac ofnau a phryderon. Ond i ni yn diolch i ti o Dduw bod yna newyddion da i'w chyhoeddi ac yn gofyn y byddi di yn gweithio yn rymus, yn peri fod clistiau y byddar yn cael ei hagor ac yn barod i wrando, yn barod i dderbyn y neges yma sydd o ddair. Ni'n gofyn i ti agor llygaid y deillion, yr rhai sydd yn ddall i dy ryfeddodau di. Ni'n gofyn i ti i ddod i'w harwain nhw, iddynt weld a chlywed yr rhyfeddodau yma, bod modd i bechaduriaid fod yn blant i'r holl alluog Dduw. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti fod yma yn ein plith ni, ni'n cyflwyno'r oedfa hon, yn gweddio bydd yna ffrwyth o'r oedfa hon. I ni'n gofyn o Dduw y byddi di yn cael mawl a clod o'r oedfa hon. Yn ystod yr oedfa hon y bydd un enaid, y byddi di yn cyffwrdd ag un enaid o leias, nad mwy. I ni'n gofyn i ti o Dduw i ddod ar rhai o'i tywyllwch i oleini dy efengil di. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno yr holl oedfa i ti, y canu,
y darllen y gweddio a'r cyhoeddiad o'r Efengil, y gwrandawiad o Dduw y cyfan, a'r holl ddydd y bydde di yn bendithio yma ac ar hyd a lled ein gwlad, i ni'n gofyn y bydde di yn bendithio dy blant, lle bynnag y maint, a'r rhai sydd mewn llefydd lle nad oes Efengil yn cael ei ffregethu, i ni'n gofyn y bydde di yn ei bendithio nhw ac yn ei calanogi nhw, yn ei nerthu nhw i sefyll yn y dyddiau tywyll yma. Felly o Dduw ter di'n plith, tywalt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 297, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297 gen i sefyll i'w chanu.
Dwi'n testyn o Eseia penod 55 ac adnod 11. Eseia 55 adnod 11. Felly y bydd fy ngair o'r hwn a ddaw am gennau ni ddychwel ataf yn wag. Eithir y fe awna yr hyn a fynwyf ac a lwydda yn y peth yr anfonais ef o'i blegyd. Nawr, mae llyfr Eseia yn llawn o'r Efengil. Trwy gydol y llyfr, ond yn arbennig yn y benod hon. Fe gewch chi yr Efengil yn blwmp ac yn blaen, yn eglur, hawdd I ddeall mae'r cyfan yno, ond trwy gydol yr llyfr I ni'n gweld adnodau, I ni'n gyfarwydd iawn a hwy. Mae yna gymaint o gysur yma, o'r dechrau hyd y diwedd. Fi'n credu mae wythnos diwethaf I mi gyfeirio at weledigaeth gafodd Eseia. Yn y 6 benod, mi fyddwch wrth I chi ddarllen y geiriau yna, fe welwn ni iddo cael profiad arbennig o Dduw. Ac hefyd oherwydd hynny fe gafodd y ddealltwriaeth eglur. Fe nath hyn newid ei fywyd, ei holl weinidogaeth. Gafodd olwg ar yr un oedd I ddod I achub ei bobl. Cannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu cael ei eni, fe gafodd olwg ar hwn oedd yn mynd I ddod a'r dasg yr oedd yn mynd i'w wneud. A dyna chi faich oedd ganddo. Fe gafodd geiriau i'w ddweud gan Dduw ei hun. I galanogi y bobl yn ei amser ef, ond hefyd mwyn ein calanogi ni cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd yn ddiweddarach. Adnod 1. Dyma'r testyn, ond dyma chi adnod. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Ie, yr hwn nid oes arian ganddo. Deuwch, prynwch a bwytewch. Ie, deuwch, prynwch wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Dyna chi wahoddiad. Mae e'n dweud dewch. Dwi ddim yn gallu deall elfennau o fewn yr eglwys Efengyledd sydd yn dweud nad ydyn ni'n pledio gyda pobl I ddod. Dwi'n yn gwybod pa feibl maen nhw'n darllen, dwi ddim yn siŵr. I ni'n credu mewn sofraniaeth Duw, ond I ni hefyd yn credu yng ngair Duw. Ac dyna lle maen nhw'n sefyll yn ddigon crand ac yn dweud, o na, chi ddim fod I bregethu'r Efengil fel yna. I chi ddim fod I alw ar bobl a roi'r gwahoddiad iddyn nhw ddod I gredu ac I bledio nhw. A dwi'n edrych arnyn nhw, a dwi ddim yn siŵr beth I ddweud wrthyn nhw. Dwi'n meddwl, o ble chi'n dod? Ba feibl sydd ganddo chi? Dwi ddim yn I ddeall. Maen nhw wedi dod at ryw athrawiaeth ac yn I droi ac yn hyn a'r llall ac maen nhw'n reit gysurus. Dyn nhw ddim yn cyhoeddi'r Efengil, dyn nhw ddim yn pregethu'r croes, dyn nhw'n pledio gyda'r neidiau I ddod. I ni'n gwybod mae gwaith Duw yw ac ni'n gwybod bod ni'n ddiwerth ac yn ddinerth I gallu credu. Ond I ni hefyd yn gwybod bod yna le I alw ar ei bobl ddod. I ni ddim yn gwybod pwy. Yw'r rhai sydd wedi hethol I ni'n pledio a phobl. O dewch, pwy bynnag I chi. Chi'n glyfar iawn os chi'n gwybod pwy yw'r rhai sy'n mynd I ddod. Dwi ddim yn ymwybodol fod yr un pregethwr neu'r un tist yn gwybod pwy sy'n mynd I ddod. O dewch i'r dyfroedd, pob un pwy y mae syched arno. Dyna I chi wahoddiad, dyna I chi eiriau, ac wedyn dyna rybydd yn adnod 6. Ceisiwch yr arglwydd tra y gallir ei gael ef. Mae'n dweud dewch, ond dewch tra fod yn agos. Gelwch arno tra fod yn agos. Dyna I chi rybydd. Mae'r benod yn llawn gobaith. Mae yna wahoddiad yna mae'n pledio gyda chi dewch at Grist. Ond mae yna rybydd eitha ysgytwol. Falle, yna rhai yma neu sydd yn gwrando wythnos diwetha, neu oedd yma wythnos diwetha, ac ni chymerwch y cyngor i'w geisio. Ac felly mae'r galwad i'n dweud to, dewch. Sil arall. Mae yna wythnos gyfan, 7 diwrnod ers I ni fod yma ddiwetha. Mae'n anhygoel, mae'r amser yn hedfan. Ond mae'n anhygoel sut y mae'r rhain gallu eistedd o sil I sil a dal, dyn nhw ddim wedi cymryd I rhybuddio, dyn nhw ddim wedi derbyn y gwahoddiad arbennig yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar y rhan yma o ran y dyletswydd I geisio, felly mae'n dweud ceisiwch, ac yna mae yna calondid yma, ac mae yna ganlyniad. Felly ceisiwch, calondid, canlyniad. Wel, yn gyntaf, yr ceisiwch sydd I weld fan hyn, wedi gweld yn barod y cyfarwyddyd I bawb, pob math, ond diwe, o dewch i'r dyfroedd, bob un
y maes syched arno. Does dim rhyw wahaniaethu fan hyn bod na rai ddim y rhai eraill. Mae'n dweud, wel, yr un peth yw, allwch chi dweud, bod na syched. Ond o ran pa fath o bobl, pob math, pob cefndir, pob gallu, pob cenedl, pob iaith. Does dim os pwy i chi, os o syched arnoch chi. Dyna be mae'n dweud, dewch. A gelwyr arnoch i'w geisio. Ceisiwch wyneb yr arglwydd. Ceisiwch yr un a anfonwyd i ddelio a'ch cyflwr. Dyma baich Eseia, yr oedd wedi cael gweledigaeth o'r arglwydd ac oedd e wedi ddeall e. Oedd e'n gwybod bod gwerth dweud wrthych chi i'w geisio, bydd e ddim yn dweud wrthych chi geisio un, nad oes gwerth i geisio. Yr oedd e wedi cael profiad ac felly profiad personol ac mae e'n dweud dewch at hwn, manteisiwch arno. Os yw'r arglwydd nawr yn cyffwrdd a'ch enaid, os ydych chi yn teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd, euogrwydd eich pechod yn pwyso'n drwm ar eich enaid, yna be mae'n dweud, agosewch ato de, dewch ato, ymdrechwch, gwrandewch, gweddiwch. Dyna'r math o eiriau ni'n sôn amdano fan hyn. O, mae'n cymryd ymdrech yn diw. Dyw e ddim o'r reidrwydd. I rai mae rhywun yn gallu dod i oedfa ac yn ystod yr oedfa maen nhw'n gweld y cyfan, deall y cyfan a'r gyhoeddiad o bechod ac yn dod i gredu. Ond i eraill, ac mae hwnna dal yn frwydr, does dim cwestiwn am hynny. Ond i eraill mae'n fater o amser, misoedd, blynyddoedd i rai, ac mae'r elfen fan hyn ymdrechwch, gwrandewch, gweddiwch. O, mae'n ymdrech, mae yna frwydr ysbrydol yma yn sicr. Efallai allwch chi ddweud mwy o frwydr. Mae Satan yn sicr am frwydro yn erbyn y Cristion ar ôl y ddod i gredu, ond tybiwn ni dwi ddim eisiau chi credu yn y lle cyntaf. Felly mae eisiau rhwystro hynny. O, mae e'n gweithio'n galed. Mae e'n dod â pob math o rwystrau ar eich traws, sibrwd am heion ac ofnau ac yn dweud, os newch chi hyn, chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, os newch chi muno gyda nhw, maen nhw'n ryfedd iawn, a pidwch chi a troi mas fel nhw. Os ewch chi fel nhw, fyddwch chi'n colli diwrnod o'ch wythnos. Chi'n sylweddoli diwrnod mas o'r wythnos chi'n mynd i golli. A'ch penwythnosau chi, fyddwch chi ddim yn gallu, a maen nhw'n edrych ar y negyddol, dyn nhw'n gwybod beth yw'r cadarnhaol, ond maen nhw'n meddwl mae negyddol yw'r cyfan, mae caeth i ni, a bod ni lawr fan hyn, a mae yna sibrydion. Fe fydd yr un drwg yn ceisio chrwystro chi, ond y neges yw deiwch i'r dyfroedd. Ceisiwch tra galler ei gaelif, galwch arno tra i fod yn agos, ac yna ni'n gweld adnod 7. Gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac efe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni oherwydd, efe a arbed yn helaeth. Dyna i chi adnod sydd yn llawn cysur. Os ych chi'n ceisio, yna gai gynghori chi fynd at adnod 7, wel, pob adnod yn yr benod yma, ond adnod 7. O, dyna i chi gysur. Cysur o'r mwyaf i'r un sydd wedi dod at ddiwedd ei terfyn. Ond nid yw hynna'n wir. Os ych chi wedi dod, os ych chi'n ceisio dod yn Gristion, bydd yr adeg hynny'n dod lle bydd y baich mor drwm, fyddwch chi ddim yn gwybod pa le i droi, ac ych chi wedi dod at ddiwedd y daith fel petai, ac yn teimlo'n isel, ac yn gweld eich pechod, ac yn meddwl nad oes gobaith. Os felly, dewch at adnod 7. Achos os ych chi'n dod yn y difar am eich cyflwr eich pechod, ac oherwydd i chi wrthod Grist tro ar ôl tro, ac os ych chi'n troi at Grist a cheisio i wyneb beth yw'r calondyd yma yn yr adnod. Efe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni oherwydd efe a arbed yn helaeth. Dyna i chi gysur. Na'r adnod ych chi eisiau sôn amdano. Ewch yn o'r Hen Testament. Ewch yn nhw at Eseia, dangoswch iddyn nhw be maen nhw fod i wneud, ceisiwch, ymdrechwch, tra bod na deimlad bod yr arglwydd yn agos. Peidiwch â'i adael eto yn wythnos nesaf mae'n dweud. Peidiwch â'i gadael eto yn diwedd yr oedfa hyd yn oed. Achos y diwedd yr oedfa, lle ni ddweud hyn, be fydd yn digwydd, fi rwy'n yn dod lan yn dweud, dyna glaw gafon ni pnaw yma. Glywch i'r glaw. Na ni gyd i wneud, Dychmygwch dweud hynny wrth rhywun sy'n ceisio. Falle bod nhw wedi gweld eu pechod ac yn teimlo agosatrwydd yr arglwydd. Ond dyn nhw ddim wedi galw tra i fod yn agos yn yr oedfa. Ac yna maen nhw'n codi lan, ac yna ni'n dechrau siarad am y tywydd a meddwl am yr wythnos. A wedyn mae wedi mynd, ac chi'n meddwl, wel, dyna'r rhybydd, mae'r rhaid mai dyna'r rhybydd. Mae'r rhybydd fan hyn. Felly y cyngor yw, tra i fod yn agos, galwch
Achos beth sy'n digwydd, os dewch chi ato fe, os edifarhewch, os ych chi'n troi o'ch pechod, fe gymerdri garedd arnoch. Pam? Achos bod yn arbed yn helaeth. Dyna pam. Na gyd dwi'n neud, o'n i'n siarad ar un bore yma, fan hyn yn ein plith ni yn dweud, na gyd nes i bore yma, o bron iawn darllen Gaerdyw. Yr 20 adnod. O mynd un y llall mae gyd na, chi'n edrych ar Gaerdyw, a dyna beth ni'n neud nawr. I ni'n edrych ar yr adnodau. Dwi wedi darllen adnod 1 i chi, dwi wedi darllen adnod 6 i chi, dwi wedi darllen adnod 7 i chi, a dwi'n mynd i ddod i'r gweddill ar adnodau mewn ychydig bach amser. A dyna beth yw, mae e gyd yna, mae'r cyngor yna. Os oes rhywun yn ceisio, gwrandewch, ceisiwch, ymdrechwch, a phan i fod yn agosau atoch, galwch arno, plediwch arno, edifarhewch. Pam i ni'n neud hynny? Achos mae ef yn arbaid yn helaeth. Mae'n maddau'r cyfan. Efalla'ch bod yn dod â sawl dadl yn erbyn hyn. Eich bod wedi crwydro ys amser. Dyna be fydd yr un drwg yn dweud wrth rhai. Dwi'n gweddio sawl gwaith a math yma oedfa. A falle bod yna rhywun, un o'r teulu efallai, neu rhywun bellach, rhyw berthnasau pellach, neu ffrindiau, neu pwy bynnag, neu rhywun i erioed wedi clywed amdano, sydd wedi dod o dan clywed y fengil. Ac nawr falle yn dod ar ddadl yma, ond dwi wedi troi cefn arno. Dwi wedi gwrthod ar y fengil sawl tro. Falle bod rhai yn dweud, dwi wedi bod yn y byd, allwch chi ddim credu beth dwi wedi wneud. Ar ôl y fagwraeth ges i, a pethau nes i, dwi ddim yn gallu maddau fy hun. Ac yna fydden nhw'n dweud, dwi wedi bod mor bell, mae'r creithiau pechod wedi adael, maen nhw wedi gadael eu marciau ar fy nghydwybod i, ac maen nhw'n ddwm, dwi wedi gwneud pethau, allwch chi ddim dychmygu, falle bydd rhywun yn dweud. Allwch chi dychmygu rhywun yn dweud na nawr. Ac efalla'ch bod chi'n teimlo nad oes gobaith i rhywun fel chi. Ac ychwanegwch at hynny, mae'r un drwg yn dod ac yn ategu hyn. Ac mae'n dweud, eitha gwir, sy'n gobaith i ti. Ges ti dyfagu ar aelwyd Gristnogol efallai. Ti wedi cael mwy o freintiau na'i neb o'r byd. Ges ti glywed yr efengil ers yn blentyn. Ac edrycha beth ti di wneud. Ti di mynd i'r byd. Ti wedi profi pob math o fydreddi'r byd, a'r balchder, a'r atgasedd. Ti hwnt i obaith. Wel, gadewch i ni weld beth mae Eseia yn dweud a Gaerdyw, achos i ni mynd nawr at adnod 8. Ni wedi dweud 1, adnod 1, adnod 6, adnod 7. Ewn ni nawr yn naturiol i adnod 8. Canes nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medda'r arglwydd. Canes fel y mae y nefoedd uwch na'r ddaear, felly uwch yw fy ffyrdd i na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Mae hyn mor wir yn diwe, a diolch am hynny. Petawn ni yn dyfeisio ffordd iachawdwriaeth, sicr i chi, mi fydden a derfyn ar y cyfleuon bod un yn ei gael. Bydden ni'n mentro dweud. Petai rhaid i fi ddyfeisio'r ffordd iachawdwriaeth, mi fydden ni'n dweud, iawn, maen nhw'n cael cyfle, falle cyfle arall, ac os ych chi'n garedig iawn, falle 10 cyfle, falle 20 cyfle, falle 100 o gyfleoedd. Os ych chi'n arbennig o garedig, falle byddwch chi'n dweud 1000. Ond petai lan i ni, felly bydde fe. A petai ni'n dweud bod na fyddeiant, yna petai nhw'n gwneud rhyw dramgwydd arall, mi fydden ni'n cofio'r tramgwydd a wnaethon nhw. Ac yn sicr os oes tramgwydd cyson, fydden ni ddim yn barod i faddau, bydden ni'n dweud digon yw digon. Ond nid felly gyda Duw. Canis nid fy meddyliau i yw eich Nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medda'r arglwydd. Nid yw Duw yn delio â ni yn yr un modd bydden ni yn delio gyda pobl. I ni'n rhedeg mas o mynedd yn dydyn ni. Dwi yn sicr. Dwi'n mynd mas o mynedd lot rhy gloi. Dwi'n meddwl, cyfle arall? O, dwi'n mynd siŵr. Ond nid felly gyda'r efengil. Cymaint gwell yw ffyrdd yr arglwydd na'n ffyrdd ni. Mae'n gymaint uwch na'n ffyrdd ni, cael fel y nefoedd yn uwch na'r ddaear. Felly, dyna i'ch uchder, dyna i'ch bellter, dyna'r gwahaniaeth. Felly, uwch yw fy ffyrdd i na'ch ffyrdd chwi. Mae fy ffyrdd i gymaint gwell na'ch ffyrdd chi. A mae fy ffordd dwi'n meddwl gymaint uwch ac yn well na'ch meddyliau chwi. Mae Duw yn maddau pob un a ddaw yn edifar. Y sawl sydd yn dod yn llwythog, beth bynnag ei tramgwydd. I ni, petai un wedi fagu ar aelwyd ac wedi clywed ac yn profi o'r holl beth yma.
O, byddwn ni'n dweud na, does dim gobaith. Ond nid felly yr arglwydd, adnod 9, uwch yw fy ffyrdd un a'ch ffyrdd chwi, a meddyliau un a'ch meddyliau chwi. Chi'n gwybod beth, falle ffordd gorau i ddweud fel hyn. Achos ni yn gwybod bod na linell yn does. Ni'n gwybod bod hwnna'n wir. Bod na rhyw linell i'w chroesi, ond nid oherwydd diffyg trigaredd yw e. Petai hynny lan I ni, diffyg trigaredd bydde fe, ond o ran Duw, na, dydy ni ddim yn gwybod faint o amser, dydy ni ddim yn gwybod I rai, ar weli angen, maen nhw wedi cael yr holl gyfleoedd yma, ac I ni gallu dweud hynny, ond fan hyn, I ni'n gallu dweud, os oes awydd, yna mae gobaith. Yr rhai sydd wedi croesi, wedi hen galedi cydwybod nhw, maen nhw wedi hen droi, ac fel petai'r arglwydd yn cyhoeddi ac yn datgan bod rhain yn galed, yna beth edrychwn ni yn ddiweddar. Ond os oes awydd, yna ma maddeuant ar gael. Dyna beth sy'n anhygol. Os ydych chi eisiau ystymos beth ych chi wedi wneud, beth chi wedi bod. Achos ych chi gallu dweud, mae'ch cydwybod chi'n feddwl, mae'r arglwydd wedi gweithio arno chi, mae yna obaith fan hyn eich bod chi yn mynd I ddod ato. Dyna'r gobaith, felly os ych chi'n dod ar draws rhai sydd yn isel ac falle wedi cael breintiau diri ac yna hanner canrif wedi mynd efallai o galedwch a bedolrwydd. Dwi'n meddwl am un yn arbennig blynyddoedd bron fy holl fywyd I ac mae e wedi hen droi cefn ar yr efengyl. Mwy na hynny, mae e'n casau'r efengyl. Dwi'n yn gallu siarad Cymraeg, ond dwi'n gobeithio falle allai ddarllen y cyfieithiad os yw yn gwrando trwy ragluniaethau Duw. Ond dyna I chi anhygol. Hanner canrif bron, falle 20 o flynyddoedd, falle yn agosach, o bydolrwydd ac atgasedd at yr efengyl, pan yn bregethwr. Dychmygwch chi petai hwn yn torri galon ac bod awydd am fyddeiant. Dwi wedi troi cefn. Doeddwn I ddim wedi deall yn y lle cyntaf falle. Falle gwrthgilio wedi dwi'n gwybod. Ond beth I ni hefyd yn gwybod, os nad oedd e wedi dod yn y lle cyntaf, os oes awydd, petai e lan I ni, byddwn ni'n dweud 20 o flynyddoedd o gwrthod Crist a casau unrhyw beth I wneud â fe, cer. Falle dyna beth byddwn ni'n dweud, paid I dod. Dyna fel byddwn ni'n gweithio fe, ond dim dyna beth sydd fan hyn. Mae meddyliau'r arglwydd gymaint uwch na meddyliau ni, mae e'n arbed yn helaeth, mae e'n llaw maddeuant. Os oes awydd, os yw'r arglwydd yn agosau, os I dangos I chi eich pechod o'r diwedd, mae yna obaith I chi. Mae maddeuant i'w gael. Gyda chi ni symud mlaen. Mae'r calondid i'w weld adnod 10 ac 11. Canis fel y disgyn y glaw ar eira o'r nefoedd, ac ni ddychwel yno, eithir dyfrhad eiar, ac awnaidd I darddu a thyfu, fel y rhoddo had i'r heiwr a bara i'r bwytawr. Felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw am gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eithir y fe awna'r hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr anfonais efo'i blegyd. Dyna nerth sydd yng ngair Duw. Ond nid yw yn gyffroes I ddod I bob oedfa, lle cyhoeddi'r gair Duw, hyd yn oed oedfa fach fel hon. Efallai rhai o'r byd yn meddwl, mae'ch oedfa pnawn syl chi, edrychwch ar cynlleied o bobl sydd yno, mae'n gwbl ddinod. Di-bwrpas hyd yn oed yw yr oedfa. Falle bod rai hyn o'r Cristnogion yn meddwl na, chi'n neud yn Gymraeg sydd nad o waith i'r rhai ddim yn deall. Pam chi'n neud yn Gymraeg ddim yn deall pwysigrwydd a ddolion eich mamiaeth. A dwi wedi clywed hynny'n cael ei ddweud. Beth yw'r pwrpas? Edrychwch cynlleied ohonoch chi. Na gyd sydd eisiau yw un neu ddau fynd ar y wyliau dos cynulleidfa da chi. Beth yw ei bwrpas e? Pam chi'n dod? Pam chi'n ymgynnull? Ond na, dyna chi galondid sydd fan hyn, mae sofraniaeth yw ar waith. Be mae'n dweud wrthyn ni fan hyn? Mae'r tywyd yn ei ddwylo fe, ni'n gwybod na. Pan mae'r glaw yn syrthio, ni wedi cael digon o hynny'n do, pan mae'r glaw yn syrthio, neu'r eira yn syrthio ac yn glanio ar y tir, mae yn syrthio ar yr union adeg y gorchmen iddo ac nid hap a damwain yw e. Ac mae'r dŵr ar y ddeiar am ba bynnag hyd mae Duw yn penderfynu. Am pa bynnag achos. Beth bynnag yw'r amgylchiadau. Ni'n gwybod sofraniaeth Duw. Ond o ran y naturiol o ddydd I ddydd ac wythnos I wythnos yn nhermau amaethyddiaeth, ni'n gwybod hyn pa mae'r glaw yn syrthio, mae'n am yr adeg iawn ond yw e. Tan iddo gyflawni ei bwrpas
Mae'r dŵr neu'r eira yn peri i'r tir gael ei baratoi ym mha bynnag ffordd wyddonol yw hynny. Nid yw'r dŵr yn dychwelyd tan ei fod wedi cyflawni yr hyn yr anfonwyd i'w wneud. Mae dŵr mor bwysig. Dychmygwch, y darlun yma ar hyd trywydd arall, llysgennad yn mynd i'w wlad ac wedi derbyn tasg bwysig i'w wneud. Ac yna dychmygwch y llysgennad yn dod yn ôl i'w wlad, i'w famwlad, ac yn dychwelyd heb wneud y dasg yr anfonwyd ei wneud. Oedd wedi cael ei anfon i roi neges a trafodaeth am ryw fater holl bwysig. A mae'n dychwelyd nôl i'w wlad, a maen nhw'n gofyn iddo sut ath i, nes i ddim dweud wrthyn nhw. Mae'n hirt yn diwy. Mae'n dod nôl i'w wlad, heb wneud y beth oedd wedi cael ei anfon i'w wneud. Bydde mae'n para ni swydd yn rhy hir na, bydde mae'n colli waith. Ond wrth gwrs, os oes llysgennad yn mynd i wlad arall, mae'n dod nôl wedi gwneud yr hyn yr anfonwyd ei wneud. Ond nid felly, mae'r dŵr yn dyfrhau'r ddaear, yn peri iddo ffrwythloni, ac felly hefyd gyda gair Duw, yr Efengil, gellir hefyd dweud dyfodiad Crist i'r ddaear. Allwn ni dweud, mae'r Efengil neu Crist yn dod lawr i'r ddaear. O'r nefoedd, fel gwlith yn dod o'i lawr. Eseia 14:5, bydda fel gwlith i Israel, efe a flodea fel y lili, ac a ledau i'w wraidd megis Libanus. Y mae fel gwlith. Ac ni fi dyfodiad Crist. Y ffaith iddo ddod lawr o'r nefoedd i'r ddaear, ni fydd yn profi i fod yn ofer. Ni fydd yn dychwelyd yn wag, ac ni'n gwybod ni nath hynny ddigwydd, yr oedd e wedi llwyddo. Yr oedd e wedi llwyddo, felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw am gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eithyr y fe wna'r hyn a fynwyf, ac a lwyddo yn y peth ar anfonais efo'i blegyd, dath Iesu Grist. Yr hyn a ddath Crist i'w gyflawni, ac hefyd felly yr Efengil, y pregethodd gweision Crist. I ni yma heddi wrth gyhoeddi gair Duw, ni fydd ei air yn dychwelyd yn ôl yn wag. Mae Iesu Grist wedi llwyddo yn yr hyn ar anfonwyd ef i'w wneud, ac felly pa mae'r gair yn cael ei ffrigethu, fe fydd yn cyflawni ei bwrpasau. Ac felly ni'n gallu dweud, nid gwastraff amser yw e. Dyna i chi galondyd. Mae'n gallu ymddangos ambell waith mae gwastraff amser yw, ond mae'n hawdd meddwl hynny, allai sicrhau chi yn dod mewn lan y grisiau ac i chi meddwl pwy sydd eisiau gwrando. Oes na bobl eisiau gwrando. Teimlo'n isel efallai a gwedi chi'n cofio hwn. Dwi ddim yn wastraff amser nag yw. I rai cadarnheu'r hwy yn ei tywyllwch, mae hwnna'n wir, mae yna ffrwyth i'r peth, ac i rai maen nhw'n para yn ei tywyllwch, ond i eraill fe fydd gair yn cyrraedd yr enaid. A trwy'r gair a gwaith yr ysbryd glân, a gorir llygaid yr enaid i weld ei hangen am Grist, ac i'r golwg ar yr un a ddaeth i'w hachub. Dyna, trwy'r pregethiad, dyw e ddim yn dychwelyd yn wag, dyw e ddim yn dychwelyd heb lwyddo. Fe llwyddodd Iesu Grist yn yr hyn a ddaeth i'w wneud, fe fodlonodd Iesu Grist gofynion y tad, fe gadwodd Iesu Grist y ddedd, fe gyflawnodd yr holl broffwydolaethau amdano, ac yna fe aeth i'r groes. Dyna oedd y trefn cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Dyma be drefnwyd y bydda Iesu Grist yn dod ac yn gwneud y cyfan, ac yna yn diweddu lan ar y groes yn talu'r pris am ein pechod ni, yn cymryd y gosb yn eich lle chi, yn tywallu waed fel yr agorir ffynon lle gellir golchi pob staen pechod ymaith. Fe lwyddodd e. Sut ni'n gwybod iddo lwyddo? Ni'n gwybod iddo lwyddo achos fydd atgyfododd e'r trydydd dydd. Petai e ddim wedi atgyfodi bydd y problem. Gwastraff amser byddai'r cyfan. Ond fe atgyfododd, a mae yna dystion diri. Y mae yn ffaith hanesyddol i Iesu Grist atgyfodi. Haneswyr yn sôn am ffynonellau, gewch chi ddim ffynonell well na gair Duw. Fe atgyfododd hwn, fe ddangosodd e iddo lwyddo yn ei bwrpas yn dod, fe ddath e lawr ac yna fe ddychwelodd e i fyny'r nefoedd, ac fe lwyddodd e. Ac felly hefyd, wrth i'r gair cael ei ffrigethu, mae'r Efengil yn llwyddo i'r pwrpas, nid gwastraff amser, nid nodi bwrpas i'r cyfan. I ni'n edrych yn wan,
Dyw e ddim yn ddibwrpas. Felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw o'm gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eithir e fe awna'r hyn a fynwyf, ac a lwyddan y peth ar anfonais efo'i blegyd. Dychmygwch chi falle cawn glywed rhyw ddydd am ryw ffrwyth o'r oedfa hon. Efallai bydd yn rhagwyddoldeb, falle cyn rhagwyddoldeb, falle cewn ni glywed, efallai mae'n 10 mlynedd, 20 mlynedd, i rywun yn dweud, dwi'n cofio fe glywes i'r oedfa yma, neu roeddwn ni yn yr oedfa, ac dyna'r oedfa nath yr ysbryd glân agor fy llygaid i weld fy mhechod, ac fe gnes i weld trafododau Crist, fe glywes i bod y sawl a ddaw ato ef, bod e'n arbed yn helaeth, i'r rhai sydd yn llwythog, o'n i'n teimlo mor isel, yn teimlo mor eog, wedi crwydro ffôl am ddegawdau efallai, ac yna glywes i bod Iesu Grist y madder cyfan. Felly y bydd fy ngair yr hwn a ddaw am gennau ni ddychwel ataf yn wag. Eithir y fe awna'r hyn a fynwyf, ac a lwyddan y peth ar anfonais efo'i blegyd. Ni'n credu hynny gyda glaw yn syrthio. O gymaint mwy dylen ni credu fe gyda pregethiad gair Duw. Mor ddinod i ni'n ymddangos, ac i ni'n ymddangos yn ddinod yn dydyn. O cyn lleied, ond na, dyw e ddim yn ddinod. Os yw gair Duw yn cael ei phregethu, ni fydd yn dychwelyd yn wag. Gadewch i ni edrych yn olaf ar y canlyniad, adnod 12. Canis mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch arweinir, y mynyddoedd a'r bryniau a Llwyddiant ganu o'ch blaen, a holl goed y maes a Geiran dwylo. Mae yna gadernid yn yr addewidion, sicrwydd. Mae yna rhyw sicrwydd fan hyn yn does, y bydd yn llwyddo. Ni wedi darllen adnod 11 bod yna lwyddiant, ni'n gwybod fe fydd yn llwyddo. Mae diffiniad o lwyddiant yn ein tîb ni yn wahanol i fel mae Duw yn edrych ar llwyddiant. I ni'n meddwl llwyddiant yw hyd yn oed llenwi'r lle yma. Byddwn ni'n dymuno hynny, ond dyw e ddim yn golygu llwyddiant. Llwyddiant yn hermau Duw, mae uwch na meddyliau ni, dydyn ni'n mynd deall y pwrpasau. Na i gynlluniau fe, ond beth i ni yn gwybod pan mae'r gair yn cael ei phregethu, ni fydd yn dychwelyd yn wag. Ni'n gwybod na. Mae yna rhyw sicrwydd yna, ond mae hyn o fwy o gadernid fy nawr i mynd ymlaen. Pan mae'r arglwydd yn achub, mae achubiaeth yn gyflawn. Mi fyddwch yn cael eich rhyddhau, mae'n dweud. Mae e'n cyfeirio at gyfnod fel yr Iddewon yn dod o gaethiwed Babylon, neu fel yr hyddid o gaethiwed yr Aifft, pan yr oedd yr Iddewon yn gaeth. Ac bod nhw canis mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch arweinir. Dyna i chi achos i lawenhau, ac felly hefyd yn ysbrydol. Fe fydd yr enaid yn cael ei ryddhau o gaethiwed yr un drwg ac o bechod. Dyna beth yw iachawdwriaeth, dyna beth yw cadwedigaeth. Nid dim ond rhywun yn teimlo euogrwydd a pechod ac yn dod at Gris ac yn teimlo bod mae ddeiant wedi bod, ond mae yna ryddhau yn digwydd hefyd o gaethiwed pechod. Dyna pam i chi'n gweld gwahaniaeth. Os nad oes yna wahaniaeth, wrth gwrs mae sancteiddad yn cymryd bywyd cyfan. Ond i chi'n disgwyl gweld rhywbeth, chi'n disgwyl gweld y baich wedi syrthio, y wyneb yn dangos rhyddhad a llawenydd, ac nawr mae yna ogwydd at sancteiddrwydd, ac nawr mae troi cefn ar bethau gwag y byd. I chi nawr wedi cael eich rhyddhau, fel yr Iddewon yn cael ei rhyddhau o Babylon neu o'r Aifft. Ac felly fan hyn, mae'r enaid pechaderus nawr yn cael ei ryddhau o gaethiwed yr un drwg. Mae'n anhygoel. Mae rhywun yn dod i'r oedfa ac fel petai cyffion o gwmpas y dwylo a'r traed ac o gwmpas bob man ac yn llusgo. Maen nhw'n gaethiwed i bechod ac i'r un drwg ac yna maen nhw'n dod i glywed am Grist ac maen nhw'n cael derbyn maddau yn bechodau beth sy'n digwydd. Mae'r cyffion yn cael ei ryddhau. Nawr maen nhw'n rhydd. Nawr maen nhw wedi cael ei rhyddhau o gaethiwed pechod. Dyn nhw ddim yn gaeth i bechod dim mwy. Mae'r cryfangau wedi rhyddhau. Mae'r un drwg wedi colli afel. Fe fydd ei afel hei arnaidd yn cael ei ollwng. Dyna chi orfoledd, mae'r adnod yn dweud llawenydd sydd yn yr efengyl. Dyna chi lawenydd pan mae cynlluniau'r arglwydd yn dwy'n ffrwyth, pan mae'r enaid yn dod o dywyllwch ac yn gweld goleini am y tro cyntaf. Dyna chi achos i lawenhau. Pan fod y baich o'i ogrwydd yn syrthio, dyna heddwch. Achos i ddathlu, canis mewn llawenydd yr ewch allan. Dychmygwch rhywun yn mynd allan o'r oedfa yma mewn llawenydd. Bydde fe'n neis, bydde.
Unwaith, dyna be ni'n dymuno. Un oedfa. Dyddiau Spurgeon oedd yn siomedig os oedd nad oedd degau y cannoedd yn dod i gredu bob oedfa. Wel, i ni ddim yn y dyddiau hynny bellach, ond gallwn ni. Un yn gadael mewn llawenydd ac mewn hedd a'ch arweinir a fydd y mynyddoedd a'r bryniau a floeddiant gan i'ch blaen a holl goed y maes a gira'n dwylo. O, dyna chi lawenhau bod un di dod o gaethiwed pechod. Ac yna, i ni'n gweld, mae o ddew i'r cyfan. Mae rhyw fath o gadarnhad yma, cynlyniad y cyfan. A 23, yn lle draen y cyfyd ffynidwydd. Dyna newid. Dyna chi newid sydd yn digwydd pan mae rhywun yn dod i gredu. Yn lle draen y cyfyd ffynidwydd. Yn lle mieru y cyfyd myrtwydd. A hyn fydd yr arglwydd yn enw ac yn arwydd tragwyddol yr hwn ni thorri'r ymaith. O, dyna i chi newid, o y fath newid ryfeddol a ddaeth i'm rhan pan daeth Iesu i'm calon i fyw. Dyna i chi. Gynt gwely'r draen a mieru, ond yna ar ôl gwaith yr arglwydd, ar ôl yr efengil cael gafael, newidir hyn i ffynidwydd a choed myrtwydd. O, mae'r ffrwythloni yn digwydd, mae yna newid wedi digwydd. Nawr fe welir pobl ddiwiol sanctaidd. Nawr gellir byw i'r pwrpas y creuwyd hwy. I ba bwrpas eich creuwyd chi? I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. O, plis dewch i'r cwr gweddi. O, os rhaid i fi ddod heddi. Plis dewch i'r cwr pobl ifanc. O, na, dim un arall o dwi eisiau gwneud hwn heno. Plis dewch i 2 oedfa, 3 oedfa. Mae 2, mae un yn ddigon, 2, ond 2. Dim fel na dwi'n gweld hyn, newidir y draen a'r mieru i ffynidwydd a choed myrtwydd. Nawr mae wedi cael ei newid, mae yna newid mawr. Nawr mae am gogoneddu Duw a'i fwynhau. Dyna'r pwynt i fe. Nawr mae e'n mwynhau pethau'r arglwydd. Ac mae am ei ogoneddu fe. Dyna'r wyrth sydd wedi digwydd. Dyna lle chi'n gweld yr arwyddion o fywyd. Dyna lle chi'n gweld mae yna rhywbeth wedi digwydd fan hyn. O'r blaen, falle roedden nhw'n mynd trwy gyfres o weithredoedd. O chi ddim yn gweld. Mae dyma oedd popeth iddyn nhw. Ond nawr, mae'r goeden wedi newid o fod yn ddraen i fod yn ffynidwydd ac yn goed myrtwydd. Nawr mae yna brydferthwch, nawr mae yna gydernid, mae yna nerth yno, mae yna rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd. Ac sylwch hwn, mae'n newid unwaith ac am byth. Mae waith yn llwyddo a hynny hyd tragwyddoldeb. Gwrandewch ar y geiriau. Yn lle draen y cyfyd fynidwydd, yn lle mieru y cyfyd myrtwydd. A hyn fydd i'r arglwydd yn enw ac yn arwydd beth? Tragwyddol. Yr hwn ni thorri'r ymaith. O, mae e'n waith am byth, unwaith ych chi'n dod i gredu, chi'n credu am byth. Falle fydd gwrthgiliad gobeithio a gweddio, na fydd. Ond unwaith ych chi wedi cael eich achub, chi wedi cael eich achub am byth. No, mae e'n waith sydd yn llwyddo ac mae e'n llwyddo hyd tragwyddoldeb. Nid oes methiant, nid oes diwedd ar y fendydd, ni thorri'r yn fyr. Mae ei waith yn llwyddo hyd tragwyddoldeb. Ond nid dyna beth i ni'n gweddio amdano. Does dim lot o ddiddordeb mewn proffes wag, nag oes. Pa mae rhywun yn gwneud proffes, mae yna elfen o lawenhau. Ond os nad y'n ni'n gweld yr elfennau yna mae yna rhyw bryder bach nes bod ni'n gweld ar yr arwyddion. Dydyn ni'n dweud bod ddim yna, ond ych chi eisiau gweld y draen a'r mieru'n troi fod yn ffynidwydd ac yn coed myrtwydd. Dyna beth chi eisiau gweld. Chi eisiau gweld y newid. A mae'r llawenhau. Eisiau gweld gwaith Duw, gwaith fydd yn dwy'n ffrwyth. O, na fyddech chi yn ei geisio. Trai fod yn agos. Dyna ein gweddi, trai fod yn agos. Wrth gwrs, ni'n gwybod ble mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yno, mae yn ein plith ni. Mae yna elfen hefyd bod yna adegau lle mae'n agosau fwy at unigolion. Mae yna adegau lle mae'n agosau at y cyfan. Cyfnodau o fendydd ac diwygiadau. O ie, ond falle hyd yn oed i unigolyn mae'r arglwydd yn curo ar y drws o bethau. Ac dweud, o, credwch,
Ceisiwch yr arglwydd tra gallir ei gael ef gelwch arno, tra fydd yn agos gydawed o drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau a dychweled at yr arglwydd. A beth, ac e fe a gymer drigaredd arno ac at ein Duw ni, oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Y mae yn arbed yn helaeth. O na ddowch chi ato tra fod cyfle. Felly, y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw am gennau, ni ddychwel ataf yn wag. Eithir e fe awna'r hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr anfonais ef o'i blegyd. Ond dyna'n gweddi ni am yr oedfa hon. Y bydd na lwyddiant clod a mawl i'r arglwydd ei hun. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy fengil sanctaidd, yn diolch i ti bod yna faddeuant ac bod na arbed helaeth, ac bod dy air yn llwyddo. Ac o Dduw, i ni'n gweddio cawn weld ffrwyth iachawdwriaeth yn ein plith ni a bu'n a lawenhau. O Dduw, i ni'n gweddio ar i ti weithio ac i weithio'n rymus yn ein plith, unwaith eto, teir di'n plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Anedd, gadewch i ni ganu emyr i 526. Os gwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. Yn seinio buddugoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. 526 gyda sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.